وجداتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا السيد المهاجر محمد بن عيسى، وإلى حبيب علي بن أبي شمس بن قدم محمد علي بعلوي، حبيب عبد الله بن علوي الحداد، شيخ أبو بكر بن شكران، شيخ عبد القادر جيلاني، الله الشاذلي، الله الشاذلي وأولاده، حبيب حسن بكر، حبيب سيدنا الله الشاذلي، وعلى كل سيدنا الله عليه، خصوصا جميع الزنبل والفرات والأقطار والمشايخ المعلى، وعلى جميع الحيين وكان حيثما كانوا، خصوصا جميع سنة والسماء وبذكر سنة الأنبياء، نحن بن إبراهيم وسلم جلنا ولا شيخنا خالد بقال، يا شيخ عبد الله بن سعد بن شيخ شمس الدين الأبطال، شيخ عبد المنان بن سامبي، ولا أبا فقيه، أبا حسين، أبا عبد الباري، سيدنا حميدة، كي حسن بصري، نيدوك، أبا شريف، أبا شمس العارفين، ولا روحي والدي خليل حسن بصري، ولا روحي والدي سمحة بنت حميدة، ولا روحي والدي علي وفا بن شمس العارفين، ولا أخي علي وفا بن كهلي الرشيدي وأصولهم وفروعهم ومن انتسب لهم وتشبههما، ولا هدنا كما كنا وصلنا إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ والصلاة والسلام على نبي المرسلين القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، أما بعد. Para sadhâjâ habaib, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiyaè, para ustad, para ustadzah, para anggota jam'iyah sadhâjâ Majelis Ratibul Attas wal Haddad, sè ta' bisa abdhina sebbhut tong per sèttong dhâri berbagai dhisa. Sè partama, abdhina molaè dhâri bârâ', bâdâ Dhisa Rapa, apolong sareng Omben. Bâdâ Dhisa Mètèng, ghi, hadir, ghi. Bâdâ Tambâ' Bârâ', bâdâ Tonglor, bâdâ Cèplek sareng Wa'-Duwâ', bâdâ ka'emma nè polè? Pangjârâjâ, bâdâ Sepotong, bâdâ Oncor dhibi', bâdâ Lèkè, bâdâ Brambang, bâdâ Berruk sareng Kalampok, sareng jhughânan neng Bung Pelasa. Sadhâjâ nèka Bung Pelasa, alhamdulillah, ghuru mokka' majelis burdah, moghâ-moghâ Allah Ta'ala istiqomah. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, abdhina atas nama pengasuh Pondok Pesantren Ribat An-Nasri wal Futuh sè ka'dimma pondhuk ka'dinto èbukka' otabâ èbângon dhâri malem mangkèn, pembangunan sampè' malem mangkèn nèka ghi' korang sataon. Alhamdulillah, èbângon pondhuk ka'dinto partama kalè pondasi tangghâl 2 Rabiul Tsani. Berarti bulân adâ' ghi. Dhâddhi sampè' mangkèn pondhuk ka'dinto sampè' berdiri ghi' korang sataon. Sekitar korang sabulânan ghi. Alhamdulillah, sareng Ghustè Allah mangkèn bângonna èpalastarè, èpasamporna sareng Ghustè Allah, bân santrè, meskipun ta' dâpa' sataon, ampon dâpa' saghâmi' santrè, mukim sadhâjâ, mondhuk sadhâjâ, bâdâ sè tahfidz, ngajhi kalabân ta' nèngalè, bâdâ sè ngajhi kalabân nèngalè, bâdâ sè ngajhâr kètab, bâdâ sè ajhâr langsung terjun ka masyarakat, baik nyèssè'è, otabâ tahlilan, otabâ ponapa saos sè èkabhuto masyarakat lakar sè èsadhiyâ'aghi, dhâddhi ponapa santrè ngajhi pas èamallaghi. Karna dhân kaulâ para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, marè ajunan onèng bahwa dhân kaulâ nèka ana' lakè' sè nomer empa' dhâri pasangan Kyai Haji Khalli, abâ ka'dinto nasebbhâ dhâri Nong Parao. Nong Parao alarca abâ ka'dinto bâdâ sè dâpa' ka Bhuju' Abdul Alam sè bâdâ neng Prajjân. Manabi ummin abâ alarca ka Berruk, sampè' bâdâ Bhuju' Tompra kabbhi. Ummi abdhina Nyai Haji Samha almarhumah ka'dinto dhâri Enjilân, sadulur sareng Kyai Haji Muhaimin bin Abdul Bari. Terros abdhina mengenyam pendidikan lambâ', salama abdhina ghi' nè'-kènè', sareng rèng seppo lakè' lambâ' èpangajhi, èajhârin dhibi' sareng abâ ka'dinto. Dhâddhi ghuru tolang abdhina abâ. Sampè'-sampè' abdhina èmot ka abâ, sè bâkto abdhina ngajhi. Partama ngajhi lambâ' nèka sobung lem-maleman. Abdhina ngajhi ka abâ dhibi', bâkto ka'dinto sèyang amaèn, malem ternyata ta' onèng ngajhi, ghi' langghâr lambâ' sè neng Siratul Islam ghi' bâbâ langghârrâ. Abdhina ètegghu' sareng abâ tèng-èntèngan, nyontellaghi nori bulâ pangiman sampè' ka Kebun Tèmor Jendhârân. Jendhâr. Ra-ghârâ ta' tao ngajhi. Sareng abâ. Sasalè ka'dinto karè lambâ' nèka sobung ènoman sè laèn, salaèn Sprite. Èparèngè Sprite aghilâ polè. Èka sareng abâ. Akhèrra, bâkto 2021 abdhina kaèdhi untuk mondhuk. Mondhuk neng Pondhuk Injilân. Dâlemma Paman, dâlemma Mbah Dhibi' neng Injilân, Kè Abdul Bari, Kè Muhaimin pangasona. Dâpa' ka Injilân abdhina alhamdulillah, manggu nyaman mondhuk neng romana Paman. Polana Paman ca'na abâ', tanèng-nanèng dhibi', la panca'na abâ'. Ternyata dâpa' ka Injilân poppo kèya bi' Paman. Èpoppo sampè' malèndhâng, sampè' metto dârâ, lastarè. Kabbhi, lastarè kabbhi. Èjentessaghi, lastarè kabbhi, alhamdulillah. Sareng Paman ta' kèra malanggar, padahal palanggarra polana molè ta' amit. Salama è Injilân abdhina molaè 2021 sampè' 2005. Neng Injilân. Injilân abdhina maso' kelas 3 ibtida, kelas 4, kelas 5, kelas 6, kelas 7 sanawiyah. Kan 2005. Salèsèna itu, alhamdulillah, kaèdhin sareng Pangèran, apinda polè. Èpinda ka Sarang. Abdhina bâkto ka'dinto è Sarang ghi' nè'-nè', palèng nè'-nè' kadhibi'. Palèng nè'-kènè' kadhibi' è Sarang. 2006 è Sarang. Dâpa' neng Sarang dân kaulâ, enga' abdhina sè èntarraghi ummi. Bâdâ ummi, bâdâ kaka', bâdâ satè sè èntarraghi ambulan Carry. Dâpa' ka Sarang, sobung sè nangès sama sakalè. Ummi ta' nangès, kaka' ta' nangès, tadâ' sè nangès, tadâ' sè nangès sobbhi, coma kaulâ. Dhâddhi kaulâ sè nangès pas conè' kèya, sè tadâ' sè nangès. Èsabâ' è Sarang, èsabâ' iyâ ta' èkonèngè, ta' ètanya'aghi, ta' ètelpon, ta' napa, kènè' mowang. Kaulâ tinggal bâdâ na'-kana' èkèrèm iri kaulâ, "Ya Allah, dâ' emma tang embu' rè, can. Dâ' emma tang tarètan." Adâ'. Sobung sè ngèngèn sama sakalè. Salama dân kaulâ è Sarang nèka bânnya'an salama 7 taon. 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 11, 12, 7 taon è Sarang. Molaè kelas 7 sanawiyah sampè' kelas 3 aliyah è Sarang. Sampè' kelas 6. Kelas 6, kelas 7, 2, 3, 7, 2, 3. 7 taon è Sarang. Sampè' 2012. 2021, 2000 apa? 6 sampè' 2000. Ummi entar polè, sè ngamitaghi ghi' èkonè'è bi' kaulâ. Èkonè'è ngèrèng mè' amitaghi, èamitaghi. Dhâddhi mangkèn na'-kana' alhamdulillah, bi' bapa'na kadhâng èkèrèm, sakejjhâ' nelpon, sakejjhâ' èkonè'è, sakejjhâ' èkènterrè, bân saterrossa. Dân kaulâ mondhuk salama 7 taon, tadâ' orèng entar. Ngadâ' palèng mellas. Mon bâdâ orèng kèrèm, karo ghâl-ngangghâl, tho' ajhâilan. Ngala' empongan, tho'. Masemma' ka sè andi' pèssè. Mon ta' andi' pèssè ghulâ sarang enga' bhâi, mon ta' andi' pèssè ghulâ pernah ajhuwâl sarong, pernah ajhuwâl kaos, sè èkakanna, bânnè sè kajhâjhâna. Tegar ta' andi' enga' dân ghulâ. Manabi ngakan kadhâng nèbèng ghulâ è sarang. Kadhâng nèbèng, kana'-kana'. Kèrèman kadhâng 350, 350 bânnè bâ' bânnya', so kakanna, so sabunna, so kosna kabbhi bâdâ nèka. Tèng terro ètong bi' ghulâ, karè pèssè kadhâng karè 5.000. Bâru hubung ghulâ lambâ' paroko' berrâ', aroko' ghulâ lambâ', roko'an Marlboro biyasa. Dâpa' ka sarang kola ngokos. Akhèrra ghulâ ghi' enga' mon la kèrèman ghulâ mellè roko' Sapres arghâna 22.000. Per sabungkussa oso' 16, 16. Mon èsomet, krothok, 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 centar. Amonyè. Makè ngènom kopi pagghun bhâi. Dhâri terro aroko'a. Dhâddhi ghellâ', ternyata è pondhuk nèka sè las-mellas bi' ghulâ èkèngè, alhamdulillah. Lastarèn sè ka'dinto dân ghulâ, alhamdulillah, tekka hajhât 2012, apinda sakejjhâ' ka Parè. Terro nyarè pangalaman neng Parè. Akhèrra ghulâ bisa awèng-sowèng nè'-sakonè' neng Parè. You, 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 no apa? You, you, you nèka. Ayu, I love you. Onèng nèto. Sè laèn ta' onèng sakalè. Atè alhamdulillah, neng Parè ghulâ satengnga taon, 2012, 2013 pertengahan, alhamdulillah abdhina tes neng Sukabumi, ates neng Ribat Tarim. Neng Ribat Tarim ka Yaman, ternyata alhamdulillah lolos. Padahal kanca ghulâ nèka sè neng karantina, sè neng karantina bâkto ka'dinto bâdâ sataon, bâdâ 2 taon, bâdâ satengnga taon. Dân ghulâ alhamdulillah neng pangetesan coma 40 arè. 40 arè, persis 40 arè sareng berangkat sareng Allah Ta'ala ètekka hajhât berangkat ka Tarim. Salastarèn dâpa' ka Tarim, dân ghulâ nyaman mangghu. Nyaman ka Tarim, yâ. Mondhuk Yaman, ghâjâ cokon ghulâ nyaman. Sè la ghellâ' rebbhâ, para' pasa'an ghulâ enga' dâpa' tangghâl 27 lân rebbhâ ka Tarim nèka. Dâpa' ka Tarim, ya Allah, ghun dâpa' ènggi. Sè nyama bandara nèka ghântèngan terminal Sampang. Dhâri jhubâ'na bandara. Akhèrra ghulâ èpinda, ta' langsung ponapa, ta' langsung ka pusat neng Tarim. Èpinda ghulâ ka furu', ka cabang neng Tarim, nyamana Dau'an. Neng Dau'an nèka sataon ghulâ. Salama sataon neng Tarim ghulâ nèka dipondhuk ka masjid, masjid pondhuk sè kètèra bhender onta. Onta, tadâ' rèng binè', tadâ' apa, la pondhuk. Sampè' ghulâ Ramadan malem partama nyapcap aèng mata kadhibi'. Adhu, engko' èbuwâng ongghu mon satèya. Adâ' orèng, adâ' sapa, adâ' sè kennal. Alhamdulillah, salama ètarèma dân kaulâ menjalani sataon neng furu' nèka, neng Dau'an nèka, salama sataon abdhina èpinda. Èpinda sareng Habib Soleh bin Umar Al-Attas, èpinda sareng beliau sampè' ka Rubat Tarim, apangghi kalabân Al-Habib Salim bin Abdullah Asy-Syadzili, ghuru tolang, ghuru dân kaulâ. Akhèrra neng Rubat salama 3 taon. Dhâddhi dân kaulâ singkat carèta neng Yaman nèka 4 taon. Dengan lika-liku nèka bân sadhâjâna mellas bân saterrossa, karna pada dhâsarra orèng nyarè èlmo nèka, para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, dhâbuna Imam Syafi'i, "Wa man lam yadzuq dzullat ta'allumi sa'atan tajarra'a dzullal jahli thula hayatihi." Sapa-sapa orèng sè ta' nyèp-nyèpèn paè'en nyarè èlmo sakejjhâ', Bu, Bu. Sapa-sapa orèng sè ta' nyèp-nyèpèn paè'en nyarè èlmo sè sakejjhâ', dhâbuna beliau Al-Imam Syafi'i, maka bhâkal suatu saat ta' lem mondhuk sè sakejjhâ', maka saomor odi'na bhâkal ngarassa'è paè'en bhudhu saomor odi'. Alhamdulillah, kaulâ nèka nyèp-nyèpèn paè'en èlmo salama 16 taon. 16 taon kaulâ ta' onèng apolong bân ummi. 16 taon kaulâ ta' onèng taremtem neng è tamba'. 16 taon kaulâ ta' onèng ca'-kanca'an sè saè. 16 taon kaulâ ta' arassa'è nè'mat odi' sè saè sakalèan kalowarga, bhunten. Sakejjhâ', neng sakejjhâ' mondhuk, molè sakejjhâ', neng-enneng è tamba' sakejjhâ', abâli polè. Bân saterrossa. Dhing la dâpa' ka Yaman salama 4 taon ta' molè sakalè. Sampè' 4 taon bhâru abdhina palèman dâ' ka'dinto 2016 akhèr. Begitu palèman 2016 akhèr, alhamdulillah, karna barokah Habib Syadzili, Habib Hasyim Syadzili. Habib Salim nèka para adu'a. Habib Salim nèka ketika alèng-lèng neng Ka'bah nèka, ketika atawaf, du'ana Habib Salim nèka, "Ya Allah, samoghâ tang santrè, sè dhâddhi tang santrè neng Rubat Tarim, moghâ-moghâ dâpa' ka romana dhâddhiyâ arèn orèng sè è kampongnga." Barokah du'ana beliau Al-Habib Salim dân kaulâ rabu neng Tamba', 2016 akhèr ngaddhek pangajiân sè anyama Ratibul Attas wal. Kadhi ponapa carètana kaulâ ngaddhek pangajiân bâdâ kanto nyamana Ustaz Aziz, bâdâ kanto, bâdâ kamar Ustaz Aziz. Begitu ngaddhek kaulâ Ratibul Attas wal Haddad nèka ajhâlân per roma biyasana. Mangkat marè asar, athok-thokan romana orèng, sè ghellem è pangajiân ngajhi. Sanapa orèng, Kèyaè? Kaulâ, Tad Aziz, towan romana. Mon ka lakè' dhibi' lakè', mon bânnè lakè' binè'. Nèka èjhâlâni bi' kaulâ salama sataon. Setiap marè asar kaulâ mangkat. Setiap marè asar mangkat. Setiap marè asar mangkat ka romana orèng. Ka romana orèng. Setiap marè asar mangkat. Sampè' menjelang bilâ, sampè' Isya, akadhi biyasa mangkèn ngajhi kassa. Ènggi ra pidato, pon. Apidato sè ènggi Tad Aziz lakè binè. Kadhâng lakèna tadâ' karè binè ènto'. Kadhâng binèna toman tadâ' karè lakè ènto'. Kadhâng ana'na èpanoro'. Apidato napa pidato, seakan-akan ya 20.000 orèng. Dhâddhi, Pak, nah, dhâddhi cara. Anapa ma' dân kaulâ ma' bisa? Karna bâdâ dorongan dâri ghuru dân kaulâ, padâpa' èlmona sèdhâ, jhâ' sampè' molè sèdhâ, ketika molè ka Indonesia sèdhâ, dhâddhi rèng pengangguran, èlmona padâpa'. Akhèrra dân kaulâ dâlem salama sataon, ajhâlân roma ka roma, nok-nok roma-roma, sèttong roma ka roma, salama sataon, dân kaulâ mon ta' kalèro rombak di pertama nèka dâri Ma' Rodiyah, nèka Ma' Rodiyah bâgi Rodiyah nèka. Iyâ, dâ' nèka. Nèka Ma' Rodiyah nèka rèng seppo ghulâ kanto. Nomor empat dâri beliau Ma' Rodiyah nèka ta' saè. Nèka dâ' nèka bhâi, ngèrèng papolong per kampong. Dhâddhi empèyan ta' lesso ollè bânnya'. Bâ' bisa aja mon ghulâ nèka, bâ' bisa. Kèra coba saos. Akhèrra bi' ghulâ ècoba, èbentuk pertama, sè èbentuk bi' ghulâ mèn ojhur. Napa nyaman? Èbhâreng-bhâreng. Pas alarca' ka sè laèn, wallahu a'lam, kaloppè ghulâ. Akhèrra aranca', aranca', aranca' samangkèn, alhamdulillah, pangajiân Ratibul Attas wal Haddad bâdâ 15 kampong mangkèn. Sè pertama terakhir, sè sabellunna, mangkèn termasuk agabung meskipun ta' nama Ratibul Attas Haddad, termasuk sè agabung kaum Burdah nèka katowan, bâdâ Lora Maulid nèka è bâbâ nèka, nèka agabung ka Ratibul Attas wal Haddad, insyaallah sè bisa èyessè'è setiap sabulân sakalèyan. Dan nèka perjuangan kaulâ bân sampèyan. Akadhi ponapa dhâbuna Allah Ta'ala? Dhâbuna Allah Ta'ala adhâbu neng Al-Qur'an, "Sapa-sapa sè nolongè engko', bhâkal ètolongè sareng Ghustè Allah Subhanahu. Sapa-sapa sè nolongè aghâmana Allah bhâkal èangka' sareng Ghustè Allah Subhanahu." Dhâddhi kaulâ ngaddhek Ratibul Attas wal Haddad nèka bânnè ta' penno rintangan. Kadhâng molo sombhâko, molo sombhâko, ceplek, hadir ceplek. Maceplek, bâdâ ceplek. Bâdâ rè ghuru. Maji Omar. Oh, bâdâ Maji Omar. Ceplek. Adhu, mon ceplek, duwâ'-duwâ' kadhâng sombhâko kè lakè kaduwâ. Nè' binèn karè kalèman, yâ. Dâmma, Pa'? Nyèk-cèk bhâko makè, yâ ta' arapa la. Kaulâ ta' pernah mempermasalahkan orèng ta' noro' pangajiân kèng andi' kesibukan pekerjaan. Karena pekerjaan wajib, saè, empèyan alako, saè, anafkah, anu, Pa', anyarè kasab, saè. Sè ta' saè nèka empèyan ta' apangajiân è roma roko'-roko'. Koro nengngen. Paham, ghi? Èlmo nèka konseppa sèttong. Èlmo nèka la, Bu, "Al-ilmu yu'ta wa la ya'ti," dhâbuna Imam Malik terhadap sèttong rajâ sè ngonjhâng Imam Malik. Èlmo rèya harus èdâtengngè, ta' kèra dâteng di. Èlmo harus èkèntarè, ta' kèra entar di. Tèmbhâ sè entar ka somor, napa somor sè entar ka tèmbhâ? Bu, Bu, Bu. Tèmbhâ sè entar ka somor, napa somor sè entar ka tèmbhâ? Tèmbhâ sè ghâgghâr ka somor, nyello' bâru, ta' ènggi? Lha nèka èlmo padâ kaulâ bân sampèyan. Sè bhuto èlmo nèka kaulâ bân sampèyan. Berarti ketika bhuto èlmo kaulâ bân sampèyan harus entar ka kèyaè, harus entar ka ustad, harus entar ka pasèra. Mangkana kaulâ pangajiân bâli' ka'dissa' èbâdâ'aghi praktek duwân bhâjâng. Nèka alhamdulillah marè kabbhi nèka. Praktek duwân bhâjâng tong-settong. Soro maca bi' kaulâ Fatihah, soro baca, niyat baca, at-tahiyatul baca, bânnya' sè sala, alhamdulillah bânnya'. Lha nèka lho, kadhi ponapa kaulâ bân sampèyan ma' ngajhi sakèyan halal, haram, nèka sakèyan, sakèyan, sedangkan bhâjângnga ta' ghenna kaulâ bân sampèyan. Padahal pertama sè èhisab, awwalu ma yuhasabu 'alaihi yaumal qiyamah as-shalah. Pertama sè bhâkal ètanya'aghi sareng Allah Ta'ala ketika orèng ampon tinggal omor, salat sobung polè. Ma' ampèyan ro' muslimatan ka bârâ', ka lèmo' ka tèmor, ka lao' ka dâjâ, tapè duwân bhâjângnga ta' bisa, kadhi ponapa kaulâ bân sampèyan, napa sè èsarè neng pangajiân? Napa kèng hanya bur-lèburân neng pangajiân? Napa hanya kèng seru-seruan neng pangajiân? Bânnya', masyaallah. Bahkan neng niyat nèka bânnya' sè sala. Bâdâ contona nèka, "Usolli fardhal maghribi rak'ataini." Ma' bâdâ maghrib duwâ' raka'at, can kaulâ. Bâdâ, "Usolli fardhas subhi tsalatsa raka'atin," can dâ', ma' sobbhu tello' raka'at. Nèka terjadi neng masyarakat. Nèka sè sala sèra, para rabu sè èmoljâ'aghi Allah? Ènggi sè sala ma' kaèn sala, masyarakat sala. Ma' kaèn sè aberri' pangajiân, èberri' pangajiân man-dhâmman, akadhi orèng sakè', masyarakat sakè' cètak, èberri' kè' tabu'. Masyarakat sakè' tabu', èberri' obât kè', akhèrra komplikasi. Paham, ghi? Ampèyan kè' tabu' èberri' kè' cètak, sè kè' cètak èberri' kè' tabu', sè kè' to'ot èberri' kè' buri'. Akhèrra ta' temmo judhulla. Makè èobâdhi ta' res-bârâs. Karna nèka kaulâ bân sampèyan sebagai kèyaè, sebagai ustad nèka sè adakwah korang pekka, ponapa kabhutowanna masyarakat. Nèka salana ma' kaèn. Salana sampèyan nèka ta' endâ' ngajhi. Mon soro ngajhi lèng-patolèngan, sowarghâ, Bu, can sapa sowarghâ? Karowa kan kaulâ bâri' marè parèng onèng sampèyan. Kadhi bâdâ mon pasan. È kantor nèka bâdâ tokang dhikkèr tè Misrudi. Misrudi hadir. Misrudi bâdâ, Misrudi nèka. Adhikkèr mon lèn pasa, bân Mat Nori nèka, Mat Nori nèka. Napa dhikkèrna? Muslimin, muslimat. Pakajâ, pakajâ, pakajâ. Salat kan 27 dârâjhâ. Kaang, pakajâ, Bu. Siap, mari. Mari, siap. Pon. Nèka asli sami nonggu, soro palanjhâng, soro ghunting apa gitu. Napa artè muslimin muslimat sè èkadhikkèr bân arè? Kaulâ serrèng nyindir ka sampèyan kan, ghi? Bân arè sè èkoca'aghi muslimat 27 dârâjhât. Misrudi nèka, Bu, bâjâ matonimin kantos adhikkèr jhâjhâ pegghâ' orana, orana daerah. Bâdâ tonimin kantos bâdâ. 27 dârâjhât. Sè abârjâ mangkèn nèka ketto' rèng kapètto nèka. Adâ' pas nambâ tatangghâ sèttongnga polana ta' bâdâ pas jâ-bânjâ, adâ'. Sè abârjâ kapètto, matè sèttong karè ennem. Ta' atambâ. Mon pas matè ennem, iyâ leppas jamaah, wis. Innalillahi wa inna ilaihi. Bân arè sè èkabâlâ napa? Ghânjhârânna, Pa', 27 dârâjhât. Kaangghuy ta' paham, biyân, 27 dârâjhât. Ngampon obâ, jhâ' mon kan sè obâ. Katonimin, obâ, tè. Bânnè 27 dârâjhât. Napa? Bânnè ghânjhârânna. Rèng-orèng ta' paham ghânjhârân mangkèn, ta' eddhep ghânjhârân. Sè eddhep kè pèssè. Ah, muslimin, muslimat, ngèrèng. Bâjârân èpon 27.000 rupiah. Bânnya' ta' bânnya'? Ta' buwâ' masjid. Mon 27.000, èkalèyaghi bi' rèng dinna' rèya. 27.000 karè lèma'. Bah, bârâmpa rèya? Alandu' saarè ngabi' sakèyan, yâ, ka masjid bhâi, kana'. Bâdâ ghulâ pernah entar ka Situbondo nèka, Bu, alabâ' ka Situbondo, ambu sèttong masjid. Masjiddhâ menyediakan kopi, menyediakan wifi, menyediakan teh, bâdâ rung-bârungnga. Ghulâ ambu nyandhi binasarèna, aobâ mandi, ternyata è masjiddhâ kosong, neng kafè bânnya' orèng. Gratis. Dhâddhi kopina tadâ', ettèna tadâ', masjiddhâ kosong, jhâ' dâ' remma karè orèng. Paham, ghi? Anapa polana ta' ngartè ghânjhârân, sè ngartè pèssè. Paham, ta' nèya? Mangkana sampèyan èparèngaghi ghuru bahwa ghânjhârânna pangajiân nèka luar biasa. Dâ' remma ghuru, Bu, ghânjhârânna pangajiân, ghi' dâ' remma, ghi' dâ' remma. Pola bâdâ sè enga' tong-tong. Orèng sè hadir pangajiân, enga' bâdâ sè enga'? Adâ' la. Bocor ongghu. Bâdâ sè enga'? Orèng sè hadir pangajiân ghânjhârânna? Hah? Long-polong. 70 napa? 70 derajat. Rahmat. Napa sè 70 rahmat nèka? Nah? Ah? Ollè labâng pinto 70 rahmat dâri Ghustè. Sè nomer duwâ'. Acap-kècap, ghu peddhis palèng. Nomer duwâ'. Ngadâ' la. La intin ghânjhârânna rajâ, Bu, dhi, Bu. Ghânjhârânna rajâ. Mon rajâ, jhâ' mon molè berarti. Pon, ghi? Moga-moga manfaat, barokah, istiqomah. Nèka ghulâ mangkèn maresmiyaghi mokka' pondhuk ribat, du'aaghi, Bu, ghi. Ghulâ nèka sareng Ghustè Allah mungkin ètakdirraghi dhâddhi pendiri. Ma' dâ' nèka pangajiân adhiriyaghi dhibi'. Sampè' pondhuk pesantren adhiriyaghi dhibi'. Memang bi' Allah Ta'ala nèka èsetting dhâddhi pendiri palèng. Ghulâ yakin ka hadis Nabi Muhammad, "Kullun muyassarun lima khuliqa lah." Setiap orèng nèka pastè èpaghâmpang sesuai sè ècipta'aghi Ghustè Allah. Lah, maka dâri ka'dinto ghulâ sampèyan kabbhi anggota pangajiân è ka'dimma saos mènta dhukunganna. Dhukung ngèrèng pondhuk nèka, la ma' nyamè ribat. Nah, ribat, ribat. Anapa pondhuk nèka ma' nyamè ribat? Dân ghulâ asowan acabis ka ghuru dân ghulâ sè bânnèng Yaman Hadramaut, asmaèpon Al-Habib Abdullah Al-Muhdhar. Ètanya'aghi, "Sapa nyamana sèdhâ?" "Nasrullah Habib." Terros, neng-enneng Habib, ya wis, nyamaè Ribat An-Nasri. Ribat nèka bhâsa Madhurâna pondhuk. An-Nasri nèka ngala' nyama dhi ghulâ. Wal futuh nèka kafutuh. Moghâ-moghâ orèng-orèng na'-kana' sè mondhuk neng Ribat èpakafutuwa sareng Ghustè Allah, èpatabukka'a sareng Ghustè Allah, èpamanfaadhâ sareng Ghustè Allah. Ghulâ yakin sè neng Ribat nèka pastè, karna ghulâ neng Ribat Tarim. Ghulâ nèka mondhuk neng Ribat Tarim, Al-Habib Abdullah Syadzili. Beliau adhâbu, napa dhâbuna Al-Habib Abdullah Syadzili? "Allahummaftah man qad sakan fir ribat." Ya Allah, moghâ-moghâ orèng sè mondhuk neng Ribat èpatabukka' atèna. Ètambâi sareng Al-Habib Hasan bin Abdullah Syadzili, moghâ-moghâ Allahummaftah man qad daras fir ribat. Sapa-sapa orèng sè ngajhi neng Ribat, moghâ-moghâ èpafutuwa, èpatabukka' atèna. Ètambâi sareng Al-Habib Salim Abdullah Syadzili, "Allahummaftah man qad dakhal fir ribat." Ya Allah, sapa-sapa orèng sè maso' neng ka Ribat, moghâ-moghâ èpatabukka' atèna. Moghâ-moghâ barokana abdhina mondhuk neng Ribat. Ribat apa? Ribat Yaman. Moghâ-moghâ sareng Allah Ta'ala barokana sè Ribat neng Tarim èpangalèna ka Ribat Tambâ' ka'dinto. Amin ya rabbal alamin. Pas dhukung ngèrèng ghulâ bân sampèyan. Kadhi kemapa ka'dinto kèyaè pelajaran kèyaè? Alhamdulillah. Manabi pelajaran karna sampèyan ampon onèng, abdhina alumni tello' pondhuk, England. Sè polè, Siratal Islam, England, nah polè, pas Sarang, pas ka Yaman. Nèka empa' kolaborasi nèka bi' ghulâ bâgi ka santrè kabbhi. Dhâddhi sobung carètana santrè Ribat ta' tahajjud, karna dân ghulâ alumni Sarang, karna alumni Yaman. Sobung carètana santrè Ribat ta' onèng maca, karna ghulâ alumni Sarang. Sobung carètana Ribat ta' istiqomah, karna ghulâ alumni England. Sobung carètana santrè Ribat ta' onèng ngajhi, karna ghulâ pernah èajhâri dhibi' sareng Aba, Allahummaghfir lahu, Kiai Haji Khalil Hasan Basri, èajhâri langsung. Saponapa sè èkanè' ghulâ èbâgi ka santrè kabbhi. Sobung santrè kanto ta' disiplin. Tanya'aghi sampèyan, sobung santrè nèka telopot dâri berjamaah. Tanya'aghi ka santrè. Sobung santrè kanto sè ta' abhâsa, abhâsa sadhâjâ. Sè ta' abhâsa bi' ghulâ bâri' langsung èpandi bhâccarèn kabbhi. Bhâccarèn, mandi. Ngambil bhâccarèn, ya, pandi bhâccarèn. Barokan, barokan, barokan. Barokan bhâccarèn. Alhamdulillah, lastarè mandi bhâccarèn pas atobhât. Abhâsa, è adâ' ghulâ, è budi, wallahu a'lam. Sè pentèng ghi' la abhâsa. Bi' ghulâ mangkana ètekannaghi, bagi santrè kabbhi wajib abhâsa ka rèng seppona. Manabi bâdâ santrè riba ta' abhâsa ka rèng seppona, laporraghi ka ghulâ. Molè abâli ka ghulâ ka'anto, ècangrebbhâ bi' ghulâ jâ' dhâggi' bhâjjhrè. Manabi bâdâ sè kong-mokong ana'na empèyan sè mondhuk ka'anto pas ta' ghenna', kabâlâ ka ghulâ, laporraghi ka ghulâ, ta' ghenna' kèyaè, ètindak langsung abâli ka'anto ghulâ. Ghulâ bhuto na'-kana' ka'anto sè disiplin, andi' èlmo jhughân bisa ngamallaghi. Nèka sè cita-cita ghulâ. Terros, masalah liburan polè. Terakhir liburan polè. Na'-kana' ka'anto liburan coma 10 arè. Paham, ghi? Liburan coma 10 arè. Berarti mangkèn nèka èbitong. Tangghâl 5 èbitong, abâli tangghâl 15 arè Jum'at sorè kodhu dâpa' sabellun maghrib. Paham? Paham nèka, enten? Paham? Rèng seppona paham? Liburan sanapa arè? 10. Tangghâl 15 sorè marè asar sabellun maghrib, mon maghrib maso' lambat, pon. Mon terro mandi bhâjjhrè, ta' napa? Nah. Paham, ghi? Mon terro mandi bhâjjhrè, ta' napa? Mon terro ollè tindhâghân, ta' napa? Dhâddhi, la Jum'at sorè sabellun maghrib pon bâdâ ka'anto. Paham, ghi? Jhâ' sampè' lambat, è roma, pessenna ghulâ ka na'-kana', wiridna jhâ' leppas. Terros, berjamaah jhâ' leppas, minimal abhâjâng, jhâ' sampè' atho'-katho'. Jhâ' sampè' dem-salendheman. Paham? Jhâ' sampè' èpanggil rèng seppona ta' atolè. Jhâ' sampè' èpanggil rèng seppona ta' ajâwâb. Nèka wajibna. Bagi na'-kana' sè tahfidzil Qur'an nè'-binè'an, jhâ' sampè' Al-Qur'anna kaloppaèn. Jhâ' sampè' Al-Qur'anna ta' èolang. Siap. Paham, ghi? Jhâ' sampè' Al-Qur'anna kaloppaèn, jhâ' sampè' Al-Qur'anna ta' èolang. Nèka alhamdulillah, neng pondhuk ka'anto Qur'anna mangkèn selama satengnga taon bâdâ sè palèng ceppet karna otekan musyrik laèn. Bâdâ sè palèng ceppet sèttong sampè' lèma', ollè 5 juz mangkèn. Sèttong sampè' lèma', bâdâ mangkèn. Bâdâ sè sèttong duwâ', bâdâ sèttong tello', bâdâ sèttong empa', bâdâ sèttong lèma'. Karna otekan musyrik laèn. Alhamdulillah, bâdâ sè terceppet ka'anto nèka, bâdâ sè apal sampè' mangkèn juz sèttong sampè' juz 5 lastarè. Alhamdulillah. Nèka tahfidz Qur'an. Kadhi ponapa program tahfidz Qur'an nèka untuk lakè' binè'? Ajunan sè tahfidz Qur'an, empèyan ta' apal, Kè? Ta' apal ghun lakar. Tapè kan ghulâ bisa madâteng. Ghulâ bisa ngajhâr kètab, ngajhâr pidato, ngajhâr na'-kana' tahlil, ngajhâr na'-kana' kowat mental, nèka bisa ghulâ. La, alhamdulillah, ghulâ aghâdhuwân raji bisa tahfidzul Qur'an beliau. Nè'-binè' ghulâ nèka sè la raddhin ta' apal Qur'an, la. Adâ' remma rè kan. Paham, ghi? Dhâddhi, empèyan sè tahfidzul Qur'an, ana' empèyan lakè' otabâ binè' ngèrèng kator. Sè ngajhiyâ kètab ngèrèng kator. Sè terro ana' empèyan pidato bisa kalowar ta' keterran ngèrèng kator. Insyaallah, insyaallah, ghulâ ainul yakin, haqqul yakin, kalabân barokana ru-ghuru abdhina molaè sè dâri Aba Khalli sampè' Kè Muhaimin bin Abdul Bari. Rabu. Sè rassana rabu. Moghâ-moghâ lanjhâng omor beliau. Sampè' beliau nèka ghuru dân ghulâ. Ghuru, paman, majhâdhi', sè palèng semma' è ka rèng seppo kabbhi nèka. Sadhâjâ. Sampè' beliau, sampè' Kèyaè ghellâ', alhamdulillah, Kèyaè Sarang ghellâ', ka'dissa' pangasuh dân ghulâ sè hadir ghellâ', alhamdulillah, pangasuh langsung. Kèyaè Sa'id bin Abdurrahim ka'dissa', lahir langsung. Sareng Al Habib Asy-Syatiri, moghâ-moghâ sadhâjâ èpabarokah sareng Ghustè Allah, èpakabhuto sareng Ghustè Allah, èpatabukka atèna sareng Ghustè Allah, andi' èlmo sè manfaat, sè barokah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. On, moghâ-moghâ manfaat barokah, moghâ-moghâ sareng Ghustè Allah padâ pasabâ'aghi dhâddhiyâ èlmo sè manfaat barokah. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian adanya pembukaan tadi.